Shing nun himna par vipuya sha sel khovel kan chen dan le kan man dan hi mishing cheu cheu si hi ainang lo hle a pathianin adu taka siam cheu cheu mi se inang mia lo te zirna awang emo na tho na awangin me sha ta le chian tha kanin siam thina shing nun zin kong kan zo dan ainang lo tlang hle ome shing nun zin kong har satak zo chho mek ti hian kan ni tinuna har sat na emo lungai na emo kan tok thin kan nun chho hi in enila kan hlim lo na te emo kan beidon na te emo hi mishing in min liam thin wang emo kan thiam lo wang emo ni chok kan har sat na hi keima ni siam thin nge ni a midang wangin har sat na kan tok thin har sat na tam taka oma beidon na tok te shing nun ning ngoi khopa ma ni in ti hlum ta te hi an har sat na sukyang tu tur an thian te hian kan chan pui nga em ma ni mishing pui ti har sat na she thiam lo tu khan har sat na ito ve hun tur kha idon thiam em tu po hian kan shing nun mandana hian chak lo na te hi kan nei veka in she thiam to na in mamo ton vek kan ni a tu ma hi in du thei kan nom lo aizol veng pakhata chuan chung ko pa ngai ve tak eizon na ko nga po mi om thei tak chung kwa an oma ma se an fa pa nei chun kha an har san na le an buai pui ber ani tlat thung achan ero mi om thei tak chung ko fa pa khan an ne ro sum chenin adu du lir thei khal chuak thein a oma kolisa ero lo chamin a subject abale tlat thung subject ba ani tam e mawangin le ashing mun kal ko nga re the om jar shilawin a seiliana chung te tho chwa sa chapo puya in lalian ve takha achian te khosa thei vak lo te nen anin kom re thei tlat lo hetiang ang din mun ading hi mitam tak an oma achian kom te nen an din mun ainang lo ema anin kom re thei ngai lo zirna wanga khosak har satak chung kwa changa chor chuak college po in lo chunga kal si kha subject banei mia lovin ri ru nei tak chungin a graduate le loi si ashing nuna har satna tam tak apal tlang to awangin limna thuruk chanto kalung oina nen lim takin ashing nun aman awangin anun kong zo nuam takin amang mayani shing nun limna nei tu chuan ashing nuna beidon na le lungai na te mun a chantir ve ngai lova har satna ne tu limna in ahun amang thin sok beidon na te mang an na te tok ve thin tho ma se shing nun limna chanto ka lung oina ani awangin chel takin ahun amang thin ani har satna hi ma ni in kanin siam thin awangin le midang te ngai to mia lova eng thol taka kanom thin wang hian kan chian ti hian min champui pe don lo ti hi kan shiat acha ome anun beidong tak shithiama buai pui tur ber achung te bula ashil ngai lo awangin beidon na khura atanga atopa chuan in chirna nen ahun amanga hun kal to ko kir le thei se chuan in siam thatnan amang nge yang I thian ten an nei ang kha inei ve thei lo ani po in lungoi taka pom mai kha itana thaber mishing kanin ang lo ang bukin shing nun har satna kampal tlang dan a in ang lo le a re thei om ziar shilo chunga puitling chho te hian an shing nun mana har satnan tok ve tho ani ti hi shiala nangero mi re thei chung kwa atanga seilian ini awangin ri ru nei takin nungla kwanu duan shing nun limna hi ichan to ka lungoi takin che nang che ishing nuna mi te odreng reng emo mi te isik reng renga ikhusa ni chuan ishing nuna beidon na le lungai na bakin azui don lo che pi le puten har satna sang an palliam nuwa khosak nuam ta te mi then khat ero nu le pa ni tin ei zonga thok chuak te nu le pa te tho chwa ring cheu cheu si kan tin mun ainang lo le a ma se kanin mamo ton vek thung shing nun har satna nge imma chon jin shing nun limna ma ni chewa in zo tila har satna tam tak pal tlanga lotling to te I o mai lo nan ma ni to ka kan lung oi hian shing nun limna hi apar kan thliak don alo ni reng mai mi kho sa thei tak
nei nung takte thil nei I o vel chung chuan he limna par mawi tak hring nun limna par ilo thei mai turi iban phalo thina iban phak maya a om lai hian hring nun limna par hi iman phadon suknia hring nun limna inei to chuan khovel hi nuam ti takin imang don mai ni lovin beidon na te emo midang isik renga inun man kha I thla liam thei reng don alo ni Mizo Literature YouTube channel hi milo ngai hlut saka milo en sak zel tur le milo like ka milo subscribe sak zel turin kan som chewa thule hlalama hei aya ma kan son zel na tur ani theina na thei to min chwa pui turin kan som a cheu hring nun